admission et venturi, capteur E85, Ouais. boîte stage 3 XHP. Et après, je dois en oublier encore déjà. C'est pas mal. C'est pas mal déjà. Et je sais plus ce qu'il y a d'autre, il doit y avoir d'autres trucs. Mais, donc là, on est entre 580 et 600. Donc voilà le rep. Ah oui, magnifique le moteur. Bougie, bobine aussi d'ailleurs. Il y a la ligne aussi d'ailleurs, la ligne performance. Si, un perf dessus. Et après, il y a le DKZ aussi dessus, le Walmart, qui est tout là-bas. Après là il a un peu d'ombre. Les prochaines étapes, là, c'est le turbo. Ça c'est le... Ça, c'est la Mission Venturi. Ah oui. Quand on l'allume, on l'entend énormément. Tu peux faire un petit essai? Vite fait, s'il te plaît. Bon, ils vont rien dire ici, non? Non, tranquille. Bon, ça va faire beaucoup de bruit. Par contre, les chevaux... Ça fait un peu de bruit. Attends, arrête. Arrête, t'as pas gagné.